Richard Parks, James Hooks. Oh, bois bach. Melys iawn. Mae mor gyffrous yma. Richard a James, chi siŵr o fod wedi gwneud sawl cyfweliad ar ôl y gêm pan o'ch chi'n chwarae, ond mae'n siŵr bod chi byth wedi cael cyfle i wneud yn y Gymraeg. A'ch her nesaf chi yw hyn. Chi chwarae i Gymru yn erbyn Lloegr yn ffeinal cwpan rygbi'r byd, a chi di ennill y gêm. Bant ych chi, a welai chi nôl yn y twnnel. Diolch yn fawr iawn i ti, Sara. O'n i byth yn meddwl fydden ni gweud y geiriau yma. Mae Cymru yn bencampwyr y byd. Mae'r chwaraewyr yn cyrraedd. Dewch, dewch. Richard Parks, James Hooks sy'n yn y gêm, ag arwr y gêm. Oh, bois bach, am ddiwrnod hanesyddol. Oh, diolch yn fawr iawn. Bois bach, mae'n mor gyffrous yma. Reit, Richard, beth allai weid? 3 chais. Mae breuddwyd yn wedi dod yn wir. Gwireddu, breuddwyd a cenedl. Sut ti'n teimlo? Dwi'n teimlo gwag. Wyt ti eriod wedi sgorio 3 chais mewn gêm? Na, beth. A James, curo'r hen elyn Lloegr hefyd heddi. Sut ti'n teimlo? Eleni, melys iawn. Richard, egni anhygoel heddiw. Dew, bois bach. Diolch. Egni anhygoel. James, a beth am y gic na yn munud ola'r gêm? Beth oedd yn mynd trwy dy feddwl di? Just paid y miso. Ie, a nes ti ddim? And you didn't? No. No? Na? Just paid y miso. A nes ti ddim? No. Na? No. Na, guys. Reit sut ydych chi'n mynd i ddathlu? Syth mas ar y cwrw, gyda teulu, gyda bois. A bar karaoke. Wel, chi'n heiddi, cyn bod chi'n mynd o iawn, James gai ofyn i ti gyflwyno'r botel yma i Rich, fel syr yn y gêm. Llanglethiadau, Rich. Ti'n aro, bai. Joio. Llongyfarchiadau, cewch chi ddathlu. Am ddiwrnod mawreddog i Gymru. Beth allwn ni weid, ac dwi'n mynd i fynd i ddathlu gyda'r bois.